Shalom. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marpungu hita di Bornginon. Lao mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Naro manopot hita jolma pardosa. Jala disoluk kon rupa ni hatoban. Gabe sumantut jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Maria iya do tondiku mida debata si palua au. Ai ditatap do hae tehon ni naposo naon. Naeng bongot mahita tu parsaoran na badia rap dohok debata di borongin parningotan ari hatutubu ne Yesus Kristus. Martang yang nahohom mahita di bagasa rohatabe. Mangido tu debata asa dipahibul roha dohot pikirata. Tapangiar ma soarata mamuji debata, marede mahita sian bukuede nomor 40 ayat sada sahat roditolu. Dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bolon. Bisar do sada panodang diakan na mangingani, tano nininggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona di ari parporangan. Marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni adostorang, rodo tuho paranganmu akan nauposi. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate do hami tuho,
alani godang niasi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasada itu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot sian hamatean salileng nililengna. Hupangido hami tuho, say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite to diperbadiai. Akup nii, say parohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami dihagogotan, doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Debata do langit dohot nasa isina, jala marhite hatana do ditopa saluhutna. Disima patar hinabalga ni huaso ni debata di bagasan na tinopanay, tabegema liturgi na parjolo. Marhite-hite hatani Jehovah do menjadi aka langit, jala marhite-hite hosani pamanganna, sude aka paranganna. Ibana papunguhon aek ni lauti, songon tibunan, aka parartaan nado akalungi di bahen. Sai marhabiaran maradopon Jehovah masude tanoon, jala marsomba tu ibana ma sude pangisi ni portibion. Ai manghuling ibana gabe menjadi do, mendokon do ibana jadi jongjong ma. Jehovah do pahusor-husorhon tahini akka parbegu, ditulak-tulak do pikiran ni akka bangso. Ianggo sakap di Jehovah, saya nahut do saleleng-leleng na, pikiran ni rohana pe marsundut-sundut do saluhu.
masai denggan saluhutna di toppa debata. Laos dibahet debatado aturan dohot patik si ihut tonon ni jolmai. Alai dang adong hasabaron pitor di lao si jolmai do patik dohot aturanna binahen ni debata. Nuaing begeot tama liturgi na paduahon hadadabu ni jolma tu bagasan dosa. Alai uluk do nau bisuk sian nasa na manggulumit di ladang akan najinadihon debata Jahoba. Jadi didokma mandok boru-borui. Atehe tongondo didok debata. Naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan diporlakon. Dungi nina boru-borui mamandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbueni hauna diporlakon. Alai anggosian parbueni hauna di parsitongaan di porlaki didok debata do. Unang pangan hamu siani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamandok boru-borui, dang tutu hamu mate. Ai di boto debata sadari di pangan hamu siani, tonggor mama tamuna, gabe doson debata hamu umboto na denggan dohot naroa. Dungi sai di panot-noti boru-borui ma parbue ni hawi dibahen denggana panganon jala pia mata marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi. Jadi diputikon sian parbue nai jala dipangan dilehon ma dohot tu sinoduk nasiani gabe dipangan. Dungi di bege nasi dama suarani debata Jahoba nama ngedang-ngedang di porlaki di haroro nia logo mariat bot nyari gabe martabu di mas si Adam dohok jolmai di holak kolang ni hau akan na di porlaki maradopon bohini debata Jahoba. Amin. Akibat dosa manusia yang selalu dikuasai oleh iblis, sehingga manusia bersifat egois yang selalu mementingkan diri sendiri dan selalu mengutamakan kepentingan dirinya sendiri. Marilah kita mendengar liturgi ragam profesi kehidupan. Auma pangulan ng mora di Indonesia on. Asa iboto hamu na sude. Karejokku gano manogot. Marbelanja-belanja. Aria do botari. Mangobak. Esa huboto loja. Esa na do sude sumber ni makanan. Molo so mangula au. Dang mungkin hamu sude mangat di kota on. Ayaw do sude sumber di si panganon. Jadi unang arong hamu nasobong do na angku so nakahalain ang namar liturgion totu jolo marsipangan do nakisadya bukan masih anau do sudei di suatu tiki molo hustop sude makanan sian hutanami sa persuburan ikon kelaparan hamu sude dago yamang godang ngidekekon nih ama kamu nasi godang lomok kumon hugoreng warsik pangalangi kuma
dang adong naboy maniruau. Alay juta he inang pertani. Ay buhado nakaning didoko kamu na. Didok kamu hamuin na hamuno jago. Hape holam martani-tani dulu muna. Tano na nyulain muna ipe, na sewa hamudo. Berek kamu maau. Lomok kudo turut tulautan. Hupaher bang jalaki, dapat ika godang. Lomokku mangalopa manang nasongod dia. Jalamu saya nang partani doh moloholani dahani do tapangan dangadong deni yang go samardongan dekke jalamu se gale-gale do hurang giji molo semangalang dekke jadi molo seturu nautu lautan sudah hita dangadong mangalang dekke. Jadi alani nang partani una magijak kuro hamuna da. Au do nau jago se kamuna. Jalan nau kebat. Songon seorang nelayan. Hai petani dan nelayan, janganlah sombong tanpa ada aku. Si panganon munai dangadong rasana, dangadong margaram, dangadong aka bumbu-bumbu nasing, dangadong minyak goreng. Madai nai. Molo dangadong au menjuali songon dia hamu namangan. Dangadong daina, dangadong rasana, au mana nata horizon. Haru dikokonakin pedagang aru na tikos anggo soalani au sude hamuna anak-anak komuna pe buta huruf mas sude alani au do na mangajari sude terlebih contohna sama pendeta tope jadi pendeta mana alani au do mangajari jadi alani anggo sodong au zaman ope dang berkembang. Jadi pendidikan pe makin merosot. Jadi unang holan na sialangon ni hatay hamuna, audo na tikos, audo na paling hebat. La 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 la. La la la. Selamat malam Bu Guru. Aduh Bu Guru ini masa paling hebat. Kalau nggak ada kami pelajar ini, siapa yang mau diajar Bu Guru? Kalau Ibu nggak ngajar, nggak dapat gaji. Lalu siapa yang biayain anak-anak Bu Guru? Jadi kami pelajar ini penting supaya Bu Guru dapat kerja. Betul nggak? Memang semua kalian benar. Tidak ada yang tidak benar. Sama-sama perlu semua. Petani pun perlu, tukang ikan pun perlu, pedagang pun perlu, guru pun perlu, juga murid perlu. Tapi saya yang paling hebat. Kenapa? Karena saya adalah pengusaha besar. Jadi kalian bertahu proses mengajar harus bisa kalian laksanakan gara-gara saya jualan buku, dan juga semua kalian, semua layak ramai ini cantik-cantik karena saya adalah pengekspor barang dari luar. Tas kalian cantik, sepatu kalian cantik, kalian bisa bermakeup cantik semua karena saya berdagang. Saya adalah pengusaha dari berbagai pakaian, semuanya segala-galanya. Jadi kalian bisa bilang saya itu lebih hebat. Saya lah yang lebih hebat pengusaha dari kita semua. Jangan terlalu sombong. Aku adalah arsitek bangunan dan saya adalah pencipta bangunan-bangunan menjulang tinggi. Jadi saya lah yang membangun semua perumahan-perumahan
perumahan-perumahan, tempat perlindungan kalian. Itulah hasil karya saya. Tanpa saya, kalian semua tinggal dengan nyaman. Sayalah yang paling benar dari kalian semua. Kalau kalian sakit-sakitan, saya yang akan mengobati kalian. Maka jadi dari situ janganlah kalian sombong. Dari kalian semuanya, kalau sakit saya yang mengobatinya. Tanpa kesehatan yang baik, saudara-saudara sekalian akan sakit. Inilah saya sebagai dokter. Saudara, Bu Dokter, sayalah yang paling hebat. Itu SIM-nya mana? Masa Bu Dokter tidak ada SIM? Ibu nanti ditilang ya. Biarpun ibu seorang dokter tetap ditilang. Sayalah yang paling hebat. Saya yang menjaga keamanan negara ini. Tanpa saya, kalian semua tidak bisa bekerja. Bu guru, pengusaha apalagi, semua tak bisa. Jadi sayalah yang paling berjasa. Semua orang mengagumi saya. Saya yang paling berjasa dan sayalah yang paling hebat. Pak polisi. Memang tohodo hebat to Pak polisi. Alai dang boy homa jaga negara udah ba. Iko nadong do tentara nama jaga negara on. Jadi molodang ngadok tentara hancur ma negara NKRI on Pak polisi do sude hamuna kainang. Jadi audo natoho, audo pelindung di negara on. Halo, selamat malam. Tentara, polisi emang menjaga keamanan negara ini. Tapi saya adalah yang paling hebat daripada kalian semua. Kenapa saya yang paling hebat? Karena dari tangan saya lah akan ada keadilan. Keadilan untuk kalian semua ini bisa hidup aman dan tentram. Jadi dengan ketukan paluku, maka akan ada yang salah dan yang benar akan dibenarkan. Jadi jangan sombong ya kalian semua, saya lah yang paling hebat. Halo Akadongan, sayalah yang paling berjasa karena sayalah yang mengatur segala urusan kalian seperti mengurus KTP, mengurus kartu keluarga, mengurus SIM dan PBB. Jadi sayalah yang paling berjasa. Tanpa saya segala urusan kalian tidak ada yang bisa berjalan dengan baik. Jadi sayalah yang paling berjasa di sini. Terima kasih. Si birong-birong, nang pena birong nalo do dapot. Audo na paling tikos di antara hamu sude. Audo na paling hebat. Karejoku menghibur sude aka jolma. Penampilaku pe sian patsa tu gijang uli marhilong kan? Nah, manang tu dia po mangalaka mitur godang do aka na menyambut au mengajak mar selfie. Dalam sekali kerja di bagas sajom boy do dapat au ratusan juta. Sude aka jolma simpatik memerengau. Jadi au do na paling hebat di antara kamu sude. Sosok, ayo kak, mari sini, sosok, silakan naik. Tayan, sanggau, ayo naik. Ini mau berangkat, ayo silakan, ayo naik. Supirlah yang paling penting dan paling berjasa. Buktinya, tanpa saya, kamu tidak bisa pergi kemana-mana. Anak sekolah tidak bisa pergi
Anak-anak tidak bisa pergi ke sekolah, ibu-ibu tidak bisa pergi ke pasar, bapak-bapak tidak bisa pergi ke kantor, dan para mahasiswa tidak bisa pergi ke kampus. Jadi, supirlah yang paling berjasa. Drum, drum, drum. Ojek, ojek bu, ojek bu, ojek. Supir memang penting. Tapi apakah supir bisa membawa mobilnya yang besar ke jalan-jalan sempit, ke gang-gang sempit, atau ke kampung-kampung? Tukang ojek lah yang bisa pergi membawa penumpangnya ke jalan-jalan sempit, ke gang-gang sempit, ke kampung-kampung, bahkan ke jalan tol yang besar. Jadi saya yang paling penting di sini di antara kalian juga. Miak, miak, miak inang. Manor miak kamu namberu? Tante, mau lagi manor miak kamu adong beson. Sebenarnya nani do komune hamu na di sonon sude tohodo. Porlu do hamu sude. Alai ya saya boto hamu dah. Aku do sebenarnya nau porlu. Bahasa budok au nau porlu. Alana guru polisi sude hamu dang boy hamu sahat tu tujuamu ngolo sodongau. Dohot supir tukang ojek ipe dang boy ni manarik sewana molo sodongau. Hamu pe sude inang tante sude tahena di sonon molo sodongau dang boy hamu mangalopa. Jadi molo so mangalopa hamu artina kelaparan masude na jabu munai marsahi masude. Alani au do nau porlu diantara ni hamu sude. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus Tuhan kita, apabila kita merenungkan mengapa kita ada di dunia ini, untuk apa kita tercipta di dunia ini? Kalaupun kita memiliki profesi yang berbeda-beda, itu semua adalah berkat dari Allah. Ingatlah saudaraku, bahwa kita adalah sama-sama ciptaan Allah yang memberikan atau menciptakan ragam profesi dalam kehidupan kita, dan itu adalah untuk kemuliaan Dia. Oleh karena itu, hendaklah kita merendahkan diri di hadapan-Nya agar kita ditinggikan Allah. Seperti yang tertulis dalam firman Allah dalam kitab Yakobus pasal 4 ayatnya yang ke-10 demikian, rendahkanlah dirimu di hadapan-Nya, maka Ia akan meninggikan kamu. Dan takutlah akan Tuhan, jauhilah kejahatan, dan saling membantulah satu dengan yang lain, karena hanya di dalam Dialah hadir kebenaran dan keadilan. Marilah kita hidup di dalam damai sejahtera.
pangulahi do rohani debata mida jolma. Dang di halomohon debata hamatean ni halak pardosa. Alai ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan nai. Asa mangolu jolmai. Debata sadiri do nama ngalehon asi ni rohana marhite-hite haroro ni mesiasi. Tabi gema liturgi na patoluhon. Dibaheni apala Tuhani sandiri mama ngalehon sada tanda dihamu. Ida ma gabe-gabean masada nabar baju, jala tumubuhon sada anak. Jala baheno nama guarna Immanuel. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak. Pape tua barana dosogot harajaon. Jala habahenon na guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelang na raja ni hadameon. Bahen hagaganda ni hajar jawan dohot hadameon na somarujung di nahabangsa ni si Dapit dohot di harajaon nai. Pahoton dohot patoguhon marhite-hite patik ni dohot hatigoran olat nion ro di saleleng ni lelengna hamuruhon ni Jahoba Jebaot patupahon songoni. Hehe maho marsinondang maho aina Roma panomdangmu jala hamuleon ni Jahoba bicar di atasmu ai idama haholomondo makukupi tanoon jala hagolapon akka bangso alai na bicar nema Jahoba di atasmu jala marsinondang hamuleon na di atasmu. Maria Yasi tutu maho ale boru Sion marono polok maho ale boru Jerusalem. Ida ma narodo rajam tumopoto partigor ibana jala si parmonang naserep do rohana jala marsi hudul di atas ni halode dohot di anak ni halode inaina.
nasa saut ni baga-bagai. Ima hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ibana do debata nagabe jolma, narotu portibion laho paluahon nasa jolma, sian gom-goman ni si bolisi. Jadi adong marborngin di ladang nadisi, akka permahan nama ngani pinahan nasida. Jadi dapoton sada suruh-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani. Kumaliang nasida, kami mabiar situ tuma. Alai di dok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu, ai barita halar sendiri roh agonang doh waktu hamu parsauliat di sandok pangsoi. Ai nang tubuh do di hamu sabor nginon di hutan ni si David si paluai ima Kristus Tuhani. On ma pertinanda di hamu poso-poso do dapoton muna. Nabi Norhos peak di panganggatan. Jala tepu ma adong dongan ni suruh-suruani torop akaparangan perbanua ginjang dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akajolma halomuani jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida do pagijang masih pandohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taidama nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita jadi hatok manasi dalau tusi gape jumfaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peyak di panggagatani. Asadung di ida di baritaon nasida ma boa-boa naung dihatahon tu nasida taringo tu dak danaki jadi sude na umbegesa longang bedo siala na hinatahon ni aka parmahani tunasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula do aka parmahani di pasangap jala di papuji-puji debatado ala nisa sude di nabinegei jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tunasida. Hujo hamiman apagala lilin tujolo ima amang parjamita amang padita John Pasaribu STH utusan Cian Parhalado utusan Cian Dewan Koinonia utusan Cian Parhalado pangido hamima amang situa J Marpaung Sian Dewan Koinonia amang sintua P Nadeak Ketua Paropuan Huria Inang R Boru Tarihoran Ketua Natalina Nyonya Tambunan Boru Simamora mewakili Ama Upangido Hamima Amang TJ Sinaga mewakili lansia Pangido Hamima Amang O Panggabean.
tapasada marohata martang yang mahita, asini roha madihamu, dohot dame nasian di bata amata, dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluhutna. Secara khusus Hupasatami, selamat Hari Ibu ma tusude aka ina namandohoti ibadah Natal ina HKBP Juruju di Bagasan Bodarion. Hatani debata di ibadah Natal adong naum boto amanginang tarumo bimaka ina temani Natal ta molo adong huleo nanon hadiah. Hadiahna boy marpoto di pohon Natali. Adong naum boto amanginang dang adong tabuka majo ima buku Rom bidu 12 ayat 10 buku Rom. Kepada saudara-saudari tim live streaming bisa ditampilkan Rom 12 ayat 10, Roma 12 ayat 10. Hujah madihita manginang Rom bidu 12 ayat 10 songonon mahatani dibata. Ingot hamuma holong niroha sama dengan Kristen. Masih jolo-joluanan mahamu masih pasangapan. Dalam bahasa Indonesia dikatakan hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara dan saling mendahului dalam memberi hormat. Demikianlah firman Tuhan. Mungkin hiadu hita mambege amanginang satu istilah kalau di jalan raya dila sesama supir angkot dilarang saling mendahului, ya. Sesama supir angkot dilarang saling mendahului. Alai berbalik doi itu hatane di bata nong tajahan akaning molorison justru didokon di hita masih pasangapan, masih julu-juluan. Berlomba-lomba, berusahalah kamu untuk saling mendahului. Di tengah-tengah ni pernguluan hita, jodoh adong istilah molodang diulau ibana tu au, dang ulu au, mangulahon tu ibana. Kalau dia tidak di luar berbuat baik, nggak mungkin aku berbuat baik kepadanya. Kalau nggak di luar dia untuk boleh melakukan sesuatu sama aku, nggak akan mungkin aku berbuat samanya. Amanginang, molosongonido, prinsipnya dipakai di bata, ikon hamaguan madihita salukna jolma. Kalau Tuhan masih terus menunggu, tunggu dulu bertobat itu. Tunggu dulu semuanya meminta kepadaku untuk pengampunan. Tunggu semuanya menjerit-jerit, memanggil namaku, baru aku datang. Dang betar patupa, ima di dokon Natal. Marningot ari hatu tubuh nisi paluai. Tapi Tuhan punya prinsip, karena dia tahu, kalau menunggu manusia meminta, sampai datang akhir zaman, tak akan ada manusia itu yang datang meminta samanya. Oleh karena itu, karena Tuhan kita penuh kasih, tanpa manusia meminta, dia sudah mendahului untuk menubuatkan akan kedatangan anaknya, Mesias Juru Selamat ke tengah-tengah dunia ini. Inilah yang kita rayakan Bapak Ibu Saudara-saudari, nunga di pajojor akaina nakin, buhado hatu tubuh nisi paluai. Jala tema ni Natal ina HKBP Jurujuon.
nunga dibuka marhite liturgi profesi ini akaina na luar biasa. Alen aki nasida saling berlomba-lomba pati bohon diri. Molo nunga pati bohon diri, nunga termasuk di bagasani mada buhon dongan. Songon akin kan nelayan. Makanan waeng agak asing do di parnguluan zaman won. Molo naujui tadokon akan nama mora gijang-gijang rohana. Nuaing akan napogus pe gijang do rohana. Akan napas-pasan pe gijang do rohana. Semuanya berlomba-lomba ingin ditinggikan. Dan semua berlomba-lomba menjatuhkan yang lain. Molia tema inang nunga dipatuho kamu akan nasoboi akan naikon ditinggalhon aka ina Kristen di Portibion. Ditutup tadi dengan suatu khotbah atau nasihat supaya kita percaya semua sama di mata Tuhan. Bukan profesi yang menentukan kita lebih tinggi derajatnya atau tidak di mata Tuhan, tidak. Oleh karena itu, mari kita sama-sama merasa kita ini sama-sama ciptaan Tuhan. Iduna parjulu. Sudedo kita ditopas sian sianaha manginang orbuk sian tano. Adong kita na ditopas sian mas. Adong kita na tinopa sian berlian na markilong-kilong naki songan dokon. Dan adong sarupa do. Jadi tidak ada di antara kita yang perlu meninggikan diri. Tarlu mo bima. Dos do hita akapar pardosa. Dan adong dihita na boy paluahon diri. Sian dosa. Holan marhiti Yesus Kristus mahita boy malua. Alanya manginang molo tong molo adong pe taetong etong songona godang do hepeku sian ibana. Unang gabi songona adong perbedaan na luar biasa hita tua kadongan. Moleate ma di Tuhan adong pasu-pasu na lobi di pasak debata tu hita. Unang gabi ialah sata molo pajupang hita pai mamajo. Molo tersenyum ibana baru mas senyum mau. Alaniaha au do umuras yan ibana. Manang di luaran di kantor memang umtibo do hita secara jabatan. Masuk tupungan ina Kamis. Pajupang paima ikompar jolo do ibana mandokon. Horas ibu, horas sinang baru wau. Molodaong dang bagiakui. Amanginang tarumo bima akaina las doroha dang berakhir dope virus corona alai di paluas debata do hita laho marpungu marningot ari hatu tubuh nisi paluai ima hapatara ni holong ni debata di hita di lehon debata do holong ni rohana tuaka ina dang holan tu bawa ate pe parjolo bawai topa sarupa do boy do dapot haluaon bawa dot ina nang songonima di sude ina alanima dia ka ina ruas ni huria HKBP Jiruju marhite hatani debata di dokon donakin ingot hamuma holong ni roha sama dengan Kristen ala nunga tajalo holong ni debata di hita akana porsea masih jolo-joloanan mahamu masih pasangapan saling mendahuluilah berlomba-lombalah untuk boleh saling memberi hormat atau menghargai. Sudah banyak kita lihat amanginang tarlumo bima akaina yang selalu merasa lebih hebat dari yang lainnya. Sudah banyak yang bisa kita perhatikan.
ketika ada seseorang yang merasa dia harus lebih dihargai, di luar dihargai, baru menghargai. Alai bodarion di paingoton di sude akaina ruas ni huria HKBP Jeruju. Ingot inang, ikon tapatuduhon ma seret ni rohatai. Alanunga rap hitanakin mengakui ai sian orbu do hita salutna, sian tano do hita, sarupa pardosa do hita. Danga dong boy hita malua asing sian marhite Yesus Kristus si paluai. Atipe beda miliaran hepengta tong do mate hita salutna. Molodang porsia hita uhuman jaloota. Atipe berbeda jabatata dangga bejaminani mangulu saliling-liling na. Tong do ikon berakhiri. Baga pe hita manginang. Boy hita bersalon. Ganup ari. Tong do. Dang boy tiopotai saliling-liling na. Berubah do sudi. Alani ma manginang. Tarlumo bima diakaina. Tiok mahatani debata. Di Natal ina HKBP Jeruju Bodarion. Berlomba-lomba saling memberi hormat. Manangi si peibana, pegawai pehita, adong dongata nasa punguan, parengge-rengge. Tetap do, ise dihita na parjolo marnida mamereng nasida. Boy hita parjolo menegur manang menyapa. Ise dihita na parjolo sahali mamereng dongata. Boy hita parjolo laho mandokon salam tu ibana. Agdong nakin tabege liturgi. Tiki hatu tubuh ni Yesus Kristus. Isi duna adong di sekitari inang. Aka parmahan. Isi naro. Ditiki adong parmahan ini si. Manjupangi parmahan isi do inang. Suruan. Aha dodokon suruan ni. Salam bagimu. Jangan takut. Ise dihita na sadar. Memang rikodo parsaoran na denggani di tonga-tonga ni nguluta tanda ni holongi. Dimulai dengan komunikasi. Molonunga sanga masuk aina. Tu sada punguan torsip. Olo do gabe mangusipi na asing. Ona aha ibana, ona aha. Na solaku do tiga-tigana. Ala na hitape, olo do tabuan-buan. Aha na masa nakin di luaran, nga masuk tu punguan. Gabe dang boy hita malas ni roha, gabe sip hita. Ia molo masuk hita sudah punguan, molo ngapa jupang do dongan. Iya, patuduhon las ni rohata, boy di paluas di bata, marpungu hami, pajupang hami. Tarumo bima ditikin atalon. Adong donakin hita pajupang do dongata naso disapa inang. Olo si pata maul kan. Patebal hudu mukilistip na gabi maul makatai mandokon horas eda itu kan. Alani masker dui. Alani paburatu do akasi pakeon gabi maul hita mandokon horas eda selamat Natal eda. Buhado. Asa udang beserak mulu pagodakuan makatai tor kripuk dua non. Alaniaha tebal nai bedakna. Mari Bapak Ibu Saudara-saudari terkasih. Hari ini Tuhan ingatkan kepada kita, semua orang ingin dihargai. Itulah sifat manusia. Alai molon yang arga hita di joloni dongan. Ikombo itu tak arga ya kadongata. Marhiteima hita halak Kristen. Di paingot debata, hita maparjolo menghargai nasida.
Jangan kita memberikan hormat kepada orang melihat jabatan. Jangan kita memberikan hormat kepada seseorang hanya kita tahu dia lebih kaya daripada kita. Tapi berilah hormat kepada semua orang. Sebagai tanda bukti kasih kita. Karena kita percaya kita semua adalah sama di hadapan Tuhan. Tandani holongta, tudongata, tandani parsaoran na denggan di kita. Unang paimahondongan mamuka. Ikon boydo hita mamuka parsaoran na denggani. Ima manginang. Talo mo bima di akaina, molo tungadong di hita nuaeng. Namar sogo ni roha, manang nasa lelengon. Urang denggan parsaorata. Unang paimahon. Paimama roibana minta maaf. Paima ibana makulingi au. Raprodo hita dinatalon. Unang taingot-ingot be nasalpui. Hatani di bata paingoton di hita. Hita na menyadari isedo hita iko mamuka parjolo. Ate penunga 10 tahun dang ditegur hita. Mula siya natalon parjolo hita menegur nasida. Unang di paima halak amanginang. Unang parjolo halak tapangido memulai nadinggani. Molo sadar hita isedo hita diadupan di bata. Isedo hita jol manaro di natalon. Mari mulailah sesuatu yang baik terhadap sesama kita. Disude ina di tonga-tonga ni keluarga. Toktong doi kompatuduhonon. Bagaimana kita menunjukkan rasa saling menghargai dan mendului dalam memberikan hormat kepada sesama anggota keluarga. Asa boy gabi persiajarata keluar pesian jabuta boy tapatuduhon sikat nasongonon di tonga-tonga ni punguan manang di dia pehita tarumobi mapunguan di tonga-tonga ni huria. Alani mama nginang songon haserepon ni Yesus Kristus si paluaima haserepon ni rohani akaina HKBP Jeruju na porsea tu debata. Merendahkan diri dang mangido Yesus Kristus tubuh di istana. Dang mangido ibana asa ditubuhon di hotel manang tempat mewah. Di kandang domba yang rendah. Alai tong do adong naro marsomba tu ibana pasahaton pelian tu ibana jala pasangapon ibana marhiti aka suru-suruani. Porsea mahita. Sikap rendah hati kepada sesama bukan berarti kita merendah, bukan berarti kita rendah. Justru itu yang membuat kita tinggi di hadapan sesama kita. Molo serep rohata tu aka dongata. Jadi aka ina serep maroha asa tarbuka rohata tu aka dongata. Unang maol hita laho imata dokonakin marsi julu-juluan marsi pasangapan. Tandani inani huria, tandani inana porsea tu debata tu Yesus Kristus. Ikon boy hita parjolo sahali mamuka parsaoran nadinggani tu aka dongata, bukan sebaliknya. Oleh karena itu, mari Bapak Ibu Saudara-saudari terkasih, gambaran liturgi profesi tadi itu adalah menjadi pelajaran. Unang be songoni taulahon alai sebaliknya. Ahape karejota, ahape pak karejo dongata, tetap semuanya berharga di hadapan Tuhan. Tetap semuanya layak untuk dihargai. Mau dia petani, parengge-rengge, akan namangula ulaun-ulaun dang di kantor,
tetap do ikon argaota nasida. Dang holan para pejabat na ikon dihargai, dang na holan akan nama mora, na boy si utangon baru dihargai, sudedo ikon argaata. Mari Bapak Ibu saudara-saudari terkasih, tarlumo bima aka ina. Sekaligus ma di hari ibu. Hari ibu dang nagabe mambayan aka ina gijang roha daong. Hari ibu mau menyadarkan bagaimana sebenarnya seorang ibu di tengah-tengah keluarga dan peran ibu di tengah-tengah kehidupan. Tunjukkan bagaimana ibu supaya bisa menjadi teladan di tengah-tengah kehidupan melalui sikap di tengah-tengah keluarga dan terhadap sesama. Ima amanginang marhite Natal ina HKBP Juruju Resort Juruju anggiat ma tarida tujulo nyarion lam serep rohani aka ina. Jadi moladong dihita na maul situtu salilengon lau maka makulingi aka dongata manang dongana paingot musian non. Ingot jami tadi Natal ina tahun 2020 sada. Asa boi muba sude lam denggan ma parosaurata. Amin martang yang mahita. Di bata Jahoba namarha bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dot hamolateon hupasatami tuho. Di asi dok holong ni roham mangaramoti hami sahat tu tikion. Di leko du hami tiki Tuhan. Marpar saoran di tonga-tonga ni huriami rap dok ruas ni huriam. Di ibadah Natal ina HKBP Juruju Resort Juruju. Las itu turuhan nami Tuhan. Virus corona dang mengambati hami marpungu bodarion di bagas joromon. Tarlumo bima Tuhan mandok molia te hami tuho di leko do anak munasa sadai rotu portibion. Paluahon hami jolma pardosa manang ICP hami Tuhan. Ale di bata Jahoba dang boy hami malua alani hamoron nami. Dang boy hami malua alani jabatan nami tarlumo bima alani habagakon nami. Malua hami alani dosa nami hombar marhiti anakmu Yesus Kristusi. Muliati madiho Tuhan. Dileko di Yesus Kristus di ngulu nami. Tarumo bima Tuhan di aka ina ruas ni huriam HKBP Juruju laos di paingoto Tuhan. Nunga dileko holong mi di hami. Asaboy hami maka holongi dongan nami. Tarumo bima Tuhan marsi jolo-joloan lau marsi pasangapon. Alanya le Tuhan molo tung salelengon mol situ tu hami patuduhon lau pasangapon dongan nami. Marhiti hatami Tuhan margogo mahami tujulun yarion. Asaboy hami Tuhan paserepon diri nami manang isi penasida Tuhan. Manang ahape parkarejuan na ikon argaon nami nasida. Ikon boy hami Tuhan patuduhon parsaoran na denggan dok nasida. Asa unang hami gabe ina tarlumobi mak ruas ni huriam si ida bohi. Ale di bata Jahoba songon holong mi di hami jolma pardosaon. Anggiat mabui hami patuduhon holong mi tudongan nami. Pasu-pasu masude ina ruas ni huriam HKBP Juruju. Lehom dinasida hai pason tarlumobi ma Tuhan habisukon. Lawa patuduhon bohado ina hombar tulomon ni roham. Na boy mangulahon tanggung jawab nasida di tonga-tonga ni keluarga. Nang songon ni ma Tuhan patuduhon akan adenggan di tonga-tonga ni parsaoran dongan. Di bata Jahoba mangidu hami tuho. Ho matoktong na mangalon hai pason tarlumobi ma di aka ina nong lansia. Asa margogo nasida Tuhan mandalani ari-ari nasida tujulun nyarion tarlumobi ma Tuhan. Dang mangambati nasida marlas ni roha dok ruas ni hurian di begas corom. Marningot ari hatu tubuh ni si paluai. Di bata Jahoba ido nagabi parsiajaran di hami. Tarlumobi maka ina Tuhan. Akan nadenggan na diulah nasida di patuduhon nasida. Gabi parsiajaran matu akayanako nasida.
nang sengoni matu aka generasi na umposo. Pasu-pasu Tuhan sudah ruas ni huriam HKBP jurujuon. Na di bagasan persahiton leo nahi pason. Na di bagasan ima na mangadopi si taonon pargogoy na sida. Di sude parhalado ni huriam Tuhan toktong pargogoy. Lahu makobasi di tonga-tonga ni huriam. Asalam tambah porsiaw ni ruas ni huriam. Di bata Jehovah moliate madiho. Hupa satami mangulu nami tuho Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus. Martangiang hami tuho. Amin. Dehon mamuse sian awal pinasa matu akaina. Akaina marindima
mahita mangindihon. Tatangnya koma peliata Ali di bata amanami na di Banua Ginjang Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dot nasa ulibasa na moliutus Hupasat hami masyana nilehon mitu hami pelea nami tuho Sai jalo may gabe uap na husus di jolom Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pelianon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite tondim asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita mangiduhosa di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Ginjang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut ma lomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohana sian debata ama. Dohok parsaora ni tondi parbadiima. Mandongani hamu saluhutna. Selamat Natal Madihita saluhutna. Selamat Natal Madihita. Di hamu amanami do inanami. Satu kejamang do tahun enang.
sepeda motor KB 5 sada 37 KJ, KB 370 YC, KB 6 sada 10 QB, kucina adong dihame. Hulai hame, sepeda motor KB 5 sada 37 KJ, KB 370 YC, KB 6 sada 10 QB, kucina adong dihame ala natingkal nakin di sepeda di parkiran melate boy ma di jalan tu hame. Sabar majo hita te amang dohot inang alana martangiang dope panitia dot parhalado asa taudu ti museng acara perayaan atta di Bornginon. Shalom. Songon na labokian suaraon. Shalom. Tapuji matuhata ala naboi hita mengikuti ibadah Natal ina HKBP Resort Jerujuon. Sonari masuk mahita amanginang tu acara perayaan. Adorang kita tus acara penghiburan parjolo sahalima tabege kata sambutan sian ketua panitia Natal. Tu ketua kami persilahkan. Selamat malam madihita saluhuna aka inanami amanami naposo bulung anak-anak. Selamat Natal kami ucapkan kepada kita semua. Saya minta ama atau ina yang ada di sini untuk saling memberi ucapan selamat Natal antara kanan kiri. Silakan. Dek, tolong dek ambil kabelnya dek. Oke, mau lihat teh? Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan yang Maha Kuasa karena saat ini kita bisa merayakan Natal perempuan seresot dengan sukacita. Hari ini kita merayakan Natal yang pertama ya setelah kita menjadi resort. Terima kasih buat Amang Pendeta Parhalado dan semuanya kawan-kawan yang panitia yang semuanya sudah berpartisipasi sehingga acara Natal kita ini bisa berlangsung dengan sukacita. Teristimewa saya ucapkan kepada ibu yang ada di sini. Mari kita sama-sama mengucapkan selamat Hari Ibu buat kita semuanya. 1, 2, 3, selamat Hari Ibu buat kita semua. Tetaplah menjadi ibu yang hebat, tangguh, dan menjadi ibu-ibu yang terbaik buat keluarga kita masing-masing. Mau lihat ya, Tuhan Yesus memberkati, selamat Natal dan selamat Hari Ibu buat kita semua. Amin. Mau lihat di ketua nami sonari tabigema kata sambutan sian ketua paropuan HKBP Resort Jeruju Pontianak.
Salam. Selamat Natal marihita saluhuna. Mauliate ma kaina ngamang nunga persidohot tamu menyaksikan Natal Paropuan di gereja HKBP Resort Jarujon. Mauliati godang madihamu. Tarlumobi matahe madok mauliate dohami tua makpadita doh situa doh amang inang padit anang inang situa ala nunga tutu dilakamu rohamuna makobasi pesta nami Natal di Paropuan di Resort Jarujon. Sayang gia matutu makorholas niroha di hita sude Natal Paropuan di Jarujon dohot mabuan halalas niroha di ngoluta songoni matutu di parsaurata tunataun naro saya tudenggana makinanga kamang parsaurata di huriat tahun asalang dengga muse Natal tu jolanan nengro songoni mamanginang madok molate rohami di saluhuna maulate madihita saluhuna maulate madituhatta horas ma Horas. Terima kasih atas sambutan dari Ketua Perempuan HKBP Resort Jeruju. Sekarang mari kita sambut duet dari perempuan yang dengan lagu Lopit Tanganmu. Kami persilakan. Yesus maho pabuahon holso niroha unang maporus tuha gugon ni potibi manang mardebata sileban nadi tanon ikon pos doro hami disi Jesus tu na boy maru Roma ho tibu tu Jesusi Roma ho sai Roma ho Dakamoraon marang guli paheandu nala simpatu duhonondu tutu hatai tulus ni roha dohot haserepo ni roha idona gabe bohalmu di harorombi unang marsidu aberoham Roma utibu tu Jesusi asari
asari bolokon arsakmi dohot soni roha sonang marohani sudena sakmi molo Jesus do tambong di pangasahoko magama sudena pocot na di rohami Roma hoti bumaro tu Jesusi Roma hoti bumaro tu Jesusi Kamoraon marang murni paheanmu nalau sepatu hononmu kutu hatai tulus ni roha dohot haserepon ni roha idona gabe bohalmu di haroromi ulang wasidu beroham Roma hoti butu Jesusi asari bolokon arsakmi dohot soni roha sonang marohami sudena sakmi molo Jesus do tambong di pangasahoko magama sudena pocot na di rohani Roma hoti bumaro tu Jesusi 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 Sekali lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah buat duet perempuan. Jadi saya minta kesediaan Amang Pendeta untuk mendoakan ada sedikit konsumsi kita, Mang. Ya. Makannya di mana? Di sini. Biar dibagi ya. Berarti belum pulang ini ambil. Masih ada lagi. Dihita inang nang songonima aka amanami di luar iya terbagi dua mangkan asara martang yang maju hitada beta tapasada morohata martang yang mahita di bata jahoba mual ni pasu-pasu mandok moliate dohami di lekodo tuhami akan adinggan satu tikion di parade panitia nang songonima huriam do Tuhan si panganon nang songonima si inumon dihami anggiat ma Tuhan nahu pangakami i gabi gugudut hai pason tu pamatang nami lamar gugu hami pasangapon guarmu nabadiai ujalo hami ma Tuhan salut nai di bagasan lasni roha marhite-hite anakmu Yesus Kristus martang yang hami tuho amin. Jadi yang
koordinator konsumsi dengan yang konsumsi tolong dibagi konsumsinya. Jadi kita sambil menikmati snack, kami persilakan penari dari ibu-ibu muda, kami persilakan ke depan.
itu. Candidato. Cepet. Cepet. Siap ya. Jadi mau lihat untuk partisipasi kita semua, jadi dana yang telah terkumpul ini adalah kita buat jadi untuk dana perempuan, dimasukkan kas dana perempuan Seresot Jeruju. Jadi sekali lagi penampilan dari Manotor kami supaya kita mendapatkan dana untuk kas perempuan Seresot. Mau lihat ya atas partisipasi kita semua. Thank you.
Dipoto Joy, foto. Foto dulu, foto. Udah Kak nyanyi, langsung. Bagi yang mau nyumbangkan lagu, boleh silakan. Amang mau nyanyi, Amang. Ya kita sambut duet dari, udah. Majulah maju. Mama Jihania. Mari kita saksikan duet dari Lali. Di depan bisa enak amangnya. Ini ada. Yang gak usah terlalu. Tahu kali lagu lama bang. Lagu Indonesia aja kan. Ya. Lagu Bataknya. Enggak. Oh. Pakai itu mang depan mang. Enggak ininya apa namanya? Kan biar dilihat. Enggak begitu hafal. Pakai ini apa sih namanya yang tadi? Informasi loh. Iya kok pak. Ya kok mang. Boleh lah. Stop. Marlo.
Selamat Hari Natal buat kita semua. The Face Wash, wajah bersih, pikiran jernih, siap hadapi jalan yang kupilih. Margogo, apa namanya yang lagunya si Joy Tobing? Siapa? Apa judulnya tuh? Pargogoi Tuhan. Apa lagunya? Apa sih? Pargogoi Tuhan. Gimana lagu lah Pargogoi Tuhan? Pargogoi Tuhan coba. Inang pendeta, nggak ngerti, punya amang. Nggak ngerti. Pargogoi dia. Apa sih judulnya tuh? Hodo Tuhan. Oh, dang alan. Gimana? Oh ya, siapa yang masuk? Oh ya. Ay, Hodo Tuhan. Hodo Tuhan.
satu paket akrab untuk internetan sekeluarga. Coba deh. Boleh nggak lagu kayak Mbak Mita? Jaho inang nauli lagu ngalo jaho humoko pami geleng mon huhao maho huabing maho aula kon lo jami salelengon tuanak mon. Diulangi ya teh. Siap pokiama nasat natar patupa sian ias ni rohana. Dari kita untuk kita bersama kita dalam merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus. Ngalo jaho inang nauli lagu ngalo jaho humoko pami gelengon huhaol maho huabing maho aula kon lo jami salelengon tuborumon tangi yang mi dohot balgani holong mi boy dapotau nasini tani rohaki hasang aponi dapotu doina las rohak mekel maho gajang mau murmi inang nauli lagu inang nauli batsa mauli atema diholong inang aidang namo raho inang manang madu maho lau bohal mi umokok gelengon Selamat Hari Ibu buat para ibu-ibu semuanya. Semoga kita selalu diberkati Tuhan, diberi kesehatan, menjadi wanita yang kuat untuk mendidik dan mengajari anak-anak yang Tuhan titipkan kepada kita.